Bari kanoo maŋ jutaa. Nte ali be n taa saasandi de, bari nte ko taa, wo taata baake wele. Saasaŋ ŋa i muta ŋa taa i fayindi m banki le. Ŋa wo le je. Kanoo faŋo. Hey, n na rasta mu de, a buruja foloo. Bari m bi jaŋ ne, ali ye batu n na taa foloo. Oyaye. Wo diyaariŋ moo. Nancy, muŋ ne ka i la moo moyi la? N ka a moyi le, teŋ teŋ, m maŋ a loŋ jee kuwolu maŋ sooneyaa. Niŋ any day nte la baby taata baake. No, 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 no. M maŋ faale. M maŋ faŋo faale. Ite le n na Italy, ite le n na Spain, ite le n na America, ite le n na everything. Wo faale faale. Wajar. Wayayoy. Hey, ite le n na everything. Niŋ nte la baby taata n ti jaŋ. Duniyaa nafaa te wo la koteŋ. A moyi baŋ. Niŋ n na baby taata n te wo baŋ faŋo le faale. A moyi baŋ. Nafisa. Nafisa, i ka muŋ ne ke ɲiŋ jaŋ? Taa suwo kono, suwo kono. I ka ke ɲaadii le, boy? Ite le jumaa ti? Ite le jumaa ti? Nafisa, duŋ ko suwo kono, Nafisatu. Hey. I le jumaa ti? Hey. M maŋ a loŋ fo n na easy le, fo jamaa loŋ. Niŋ i maŋ fata Nafi la. Niŋ i maŋ fata Nafi la. Muŋ na life la dina. Niŋ i maŋ fata Nafi la. Ite ye a fo ɲiŋ mu feeyaa le ti fo? I ye a fo ɲiŋ mu feeyaa le ti? I ye a loŋ m be ite faŋo diyaamu jamaa faŋo teŋ niŋ ite mu police. M bi naa i samba la wo le to. Police. M be wo le kumandi la i kamma. M be diyaamu le i ko i ka i la, i fo la ite le m fo miŋ na i ko wo le konkoŋ. M maŋ taa feŋ fo la ite. N te moo ganja pulondaa le ti, boy. N te bota Jamaica, n te maŋ tara life o kono. Bari kuu kiliŋ bi jee, kana a barama nak. Niŋ i ye a barama, boy, i niŋ mansa baa bo la ɲoo to le nak. Niŋ i ye a barama, meeroo, m maŋ bala feŋo bee, bari niŋ i ye a lipa fo i ye a barama, mansakundaa n ka i samba wo le to nak. Mais, ale Afrikaniyaa, hani saayiŋ a be i na kono, boy, wandi moo lipoo rek. Aja, bari ite ye Nafisatu bula a faŋ bulu baake le de. Daa wo daa a bi taa jee, aniŋ ɲiŋ kambaanoo be duŋ na i be findi la, i maŋ kuma soto, i be meŋ fo la, i be deeri. Bari i maŋ understand. Nafisatu mu dindiŋo le ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ tee de a be kanoo le kono. Anduŋ i buka a bondi noo wo ɲaama. Ite faŋo ye a loŋ ko wo dindiŋo le, Nafisatu maŋ tambi maraloo la. Anduŋ a niŋ wo kambaandiŋo meŋ ka taa, wo maŋ ke moo kende ti. Moo ye i ɲaa baa la, i ɲaa baa la, i te feŋ fo la, fo a ye naa Nafi tiɲaa moolu buloo kono jaŋ. I ye a loŋ saayiŋ dindiŋolu, i kuŋolu jaata le. I kuŋo jaata ɲaa, ite wuluulaa, ite meŋ mu wuluulaa ti. I ka i la effort, i ka a make le, i ka a try le, i ɲanta meŋ ke la. A fo kay m bee le wuluulaa. Haa, m bee le wuluulaa ti. Bari i ye a loŋ, ite le dimmusoo niŋ a baa le ka sutiyaa ɲoo la. Kumoo doolu be jee, niŋ nte wo fo, nte te wo fo noo la, ite be wo le fo la, bari nte maŋ a binki le. Binki fo. Haa, hani wo. I niŋ a ɲanta ka, i niŋ Nafi ɲanta Nafi kumandi le, i ye a seendi, i ye a diyaamu daa, niŋ ɲiŋ kambaandiŋo fo not easy la, i ye fo ɲa taa niŋ naa la jaŋ, m maŋ lafi ka nte futa jee, janniŋ nte be futa la jee, ite foloo naa i diyaamu. Anduŋ n niŋ a ka diyaamu, bari Nafi kuŋo jaata baake le fo a tambita. Bari anyways, m be a lafaa la niŋ Ala sonta. I ɲanta ko ke la. I ye a loŋ i ko suwo, a borita ɲaa wo ɲaa fo i ye a lafaa busoo. Anduŋ Nafi maŋ tambi, a maŋ lafi, a maŋ tambi kuluuroo la, dindiŋ baa le mu a ti. Belgium. Nafisatu fele. Nafisatu. Ɲiŋ ne mu Belgium ti, n ko m be i dii la kewo meŋ. I baamaa, i ye a loŋ i faamaa taamata le. I baamaa fele a taata marisee. I ye a loŋ niŋ i faamaa te jaŋ, nte le bi jaŋ. Ɲiŋ ne mu Belgium ti, a be dookuwo la mansakundaa la, anduŋ kee kende, hani i se a je i se a loŋ ko kee kende baa le mu a ti. Haa, ɲiŋ ne ko a lafita i futuu la. M binki, m maŋ i kontu. Anduŋ ali maŋ Ala kaani kontu. M maŋ a kanu. M maŋ a kanu. N te futuu la a ye bii, n te futuu la a ye sooma. Not easy, n na wo le kanu, anduŋ saatee bee ye n niŋ wo le loŋ. Saayiŋ i be diyaamu le i binki, i ka i buloo bee yelemandi, yelemandi, i binki ye teŋ Nafisatu. Nafi, muŋ ne ite la problème? Anduŋ Nafi be futuu la ɲiŋ ne. Walla kee doo nte, i ka not easy meŋ fo, i maŋ taa futuu la. Ɲiŋ Belgium boy meŋ, walla hani moolu, moo kote nte. Nafisatu. M binki, i ka miŋ fo. Jaabi, n te jaabi la noo. I ka miŋ fo. Miŋ fo la, m banta i taa, n te i samba. Miŋ fo, kaatu n te wo muta. N fanaŋ maŋ futuu moo ye fo ɲiŋ. Ali maŋ feŋ naati n ɲe fo ɲiŋ. N ko, m binki, i bi taa kaŋ ne, i bee le luntaŋo tu kaŋ jaŋ, ka taa a maŋ naa nte yaa. Yoo taa, taa, a naata ite le, a maŋ naa nte yaa. I ka taa i ka a tu jaŋ. Andi wo ko a kana ɲiŋ futuu kaatu n te wo la. I ye a loŋ nak, ite faŋo respect i ye a moyi. Yoo. Faŋo respect, maa loŋ i ye pare ite ɲaa. Point of correction, Masali. Nafisatu la. Baby, kana worry about kodoo. Baby, ŋa i kanu le. N be kodoo dii la, man dinaa la jox xaalis. Léegi looy xalaatati? Ite ka i faŋo le batandi. I ka i faŋo le batandi. Niŋ a ye a tara i ye paree wo le kamma, i buka wo silee fo. Niŋ a ye a tara i ye paree wo le kamma, n maŋ i kanu. N maŋ i kanu, n nene te i kanu la. Feŋ feŋ niŋ a maŋ ke not easy ti, m buka i je. Kana jiibee wo fo. Kana jiibee wo fo. Bul ko gisee noonu. Ah? Man, dinaa la takka. Dinaa la jox xaalis. Am naa xaalis. Ceen yi rek xanaa su ma ko jaayee, mun naa jënd ceen yi rek leneen la. Ɲiŋ ceenoo niŋ i ye wo waafi fo niŋ i ye toilet design. Kana m batandi, m be daamiŋ jaŋ diyaamoo m maŋ a ɲaa soto. N ŋa a fo i ye le feŋ feŋ, i niŋ i la kodoo bee taa sii jana i ye m batu. Haa, ite la kodoo soto not easy, bari n na kanoo le soto a ye. Anduŋ i maŋ wo soto. Wo kanoo. Mais kanu kana m batandi diyaamu jamaa, nte maŋ wo ɲaa soto. I ye i faŋo findi jaŋ, nte faa diyaamu, n ɲa ka wo le naati naŋ jaŋ. Ka i faŋ ke moo le type noo. Baby, ŋa i kanu forever. Dukare, tambi n na, kana denkiloo laa, niŋ denkiloo laa, i baŋ saasandi la. I la denkiloo ka n jusoo le maa. A bata ɲaadi la, a ka a fo n ŋa i kanu forever? Nte fanaŋ ko m maŋ moo kanu fo ɲiŋ. Maa ye bata ɲaadi, niŋ a tara m baamaa la kumoo i ka wo le moyi, niŋ a maŋ a tara i be taa futuu wo le ye. Bari nte wo le. Fo n na not easy baby call fo. N niŋ mu do fale. Nafisatu. He? Bari kunuŋ i ka binkeŋ dafa kijafaroo la. Dukare, kaŋo ji. A be santo. Bari ite fanaŋ. Ha? Nake, buwaa soft-ta le. Buwaa overall a soft-ta, wolu ka buwaa, i ka bula i nooma le ko buwaa. Mbiŋ i bota moolu la saatee to, a naata jaŋ de. A ka a kana nte le nii la. Fo a ye a mara jaŋ mu oppo le ti, miŋ ye a loŋ ko i bi naa la. I ye a fo ko saayiŋ m be n kiliŋo saa keebaa le, a sunjoolu funtita le, m batu naa dii kee. I ka a fo le saayiŋ m be wo jamaanoo kono. M maŋ wo time soto, kee doo la moo furee. I ko wo mu naafulutio ti, niŋ i ye wo je wo ka i paree ɲaamiŋ. N ko i ye a je le, Kunta Kinte la wo jamaanoo. Wo tubaaboo to de. Wo tubaabu doo ɲiŋ a ka i paree ɲaamiŋ, ɲiŋ ka i paree ɲa teŋ, ɲiŋ ka a bota Belgium. Janniŋ m be faa la, m binki fanaŋ ka a ka wolu toolu diyandi, a ka a fo a ye fo Belgium boy la m baŋ, fo Belgium man. I ko i kana nte nii laa wo, i kana nte futundi wo. Ah, Nafisatu. Nte de, m maŋ a loŋ fo m be miŋ fo la ali la ɲiŋ kuwo to, because ali mu n fansuŋ keebaa ti. Bari nte be miŋ fo la i ye wo loŋ, i ye hakiloo tu baake. Hakiloo tu kaŋ ne fo? Because ite fanaŋ ka bula miŋ noo kaŋ teŋ. Ah, nte maŋ wo niŋ kuu je de. Miŋ ye a loŋ ko everyday a be cluboo kono, a be sigaa saba la, a be doloo miŋ na. Ali la sigaa saboo niŋ ali la doloo miŋ, atolu le ɲaa ye wo je, nte ɲaa maŋ wo je. I am blindly in love. Peut-être nte ka a fo i ye doroŋ, at least, saama i kana a fo ko, at least, i maŋ advice soto wala something. It's fine if that is what you want, kaŋ. N ŋa a kanu le, n na jusoo le fara, n ŋa a dundi jaŋ, anduŋ billahi wallahi, niŋ a maŋ futuu, m be n faŋo faa. Baate. Niŋ a maŋ futuu, m be n faŋo faa. N faamata ka ɲiŋ Indian love siifaa je le. Ntolu le be a ke kaŋ Gambian Indian love. Wala. Wey. M maŋ a loŋ de, billahi binki la kuwo ka nte dimi ɲaamiŋ. A bee beteyaata. Muŋ ne keta boy, i naata jaŋ ne i ɲaa be kuyaariŋ boy, m maŋ understand what is going on. Muŋ ne keta, wah gwaan? M binki. I binki? Muŋ ne keta, fo a ye i bula feŋ ne la ko de i ye baŋ fo muŋ ne keta? I binki, muŋ ne keta? M binki. Haa. M binki ye m batandi. Comme ɲaadi? M binki lafita ka n futundi ɲiŋ moo miŋ ye a loŋ ko, m maŋ wo loŋ bii, m maŋ a loŋ sooma. Naafuloo, i ko wo ye wo le soto, i lafita ka nte dundi wo futuwo kono, nte maŋ wo kanu, m maŋ a boo dulaa loŋ. So ite duŋ ye muŋ ne decide? M maŋ wo kanu, n te futuu la a ye noo, niŋ ite maŋ nte futuu, n ɲaa be maa la le, m be faa la le. M be faa la le. So i binki be naafuloo le nooma kaŋ, ite be kanoo le nooma kaŋ. Haa de. So that's mean niŋ nte ye n na kuruwo sama, ite nte after la, because nte maŋ feŋ soto. Janniŋ wo duŋ. Yeah. Janniŋ wo bee be ke la. Bii n kono maŋ dii. Wo dammaa le mu solution o ti saayiŋ teŋ. Niŋ i maŋ n kono mandi, i bi naa n futundi la ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko m maŋ. Ite ye wo le je ko wo le mu the best solution ti muŋ se solve? Wo dammaa le mu the best solution ti. Nte maŋ feŋ je jaŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a se ɲinnu convince noo, because diyaamu te diyaamoo kono m maŋ miŋ fo gaalu ye. So that's the only solution, baby, please, baby, please. Niŋ a tara wo dammaa le mu solution, nte la kanoo niŋ a be ite ɲaamiŋ, m maŋ feŋ je kono. Tabi, because i lafita ka fankamaayaa jaŋ. Ŋa moo. Bari n faamaa te ali di. Ite wo ɲiŋ waatoo n malakaneyaa. Bari fanaŋ i maŋ tara sawaririŋ, muŋ ne? Hani feŋ. Hani feŋ, i ɲaadaa be ɲaamiŋ teŋ, i be dull le. Muŋ ne keta? Saasaa feŋ maŋ tara n na de. But n na feŋ importantdiŋo soto n ɲanta ka miŋ fo. Feŋ importantdiŋo? Muŋ kuu importantdiŋo le mu wo ti, fo ite be serious riŋ teŋ? Konoo le be n na. Muŋ? 3 weeks konoo, wo le be n na. Hee. Jumaa le ye konoo ke ite la? I be ɲininkaa la wo question siifaa la ɲaadii? I faŋ ne ko n niŋ kee kiliŋ doroŋ ne be ɲoo la de. Saayiŋ ite be ɲiŋ kuwo ke la ɲaadii? Niŋ ite le moolu ye ɲiŋ kalamuta, ite be muŋ ne fo la i baamaa niŋ i binkee? Saayiŋ i binkee, ite ye wolu noo, wo bota santo to, wolu buka lafi ɲiŋ kuu siifaa. M maŋ a loŋ fo m be a fo la i ye ɲaamiŋ. Wo kaŋ. Fo ŋa a jiibee baŋ a ke la ɲaamiŋ saayiŋ. Kaatu niŋ a tara kono bondoo le, m maŋ miira a la fo. Wo ke, a buka force n hakiloo faŋo kono. Ɲiŋ diŋo. Anduŋ a maŋ ke ko a ye n forcer le de. Tooɲaa ko Ala, a maŋ n forcer. Nte le n faŋo diyaa. Nte ko ɲiŋ dammaa le mu solution ti miŋ ye a loŋ ko futuwo te tara la niŋ wo fenkoo ti. Because nte buka a fo i ye hadamadiŋo faŋo, wo fenkoo. Ka wo ke paree ɲaa, moo buka ke paree ɲaa. N ko nte faŋo la wo la kuwo faŋo maŋ tara ka a fo. Nte taa n na problemoo soto miŋ niŋ wo la kuwo faŋo maŋ ke kiliŋ. Ŋa i moyi le, nte wo kaŋ, i ye a loŋ nte mu i la xarit le ti. I ye feŋ wo feŋ decide doroŋ, I will stand by you. Thank you. At least cheer up. Cheer up i fanaŋ. Saayiŋ wo ke, a fele ti Belgium boyoo naata le. So saayiŋ m be kuwolu laa la ɲaadii le, Nafisatu la futuu? Saayiŋ ŋa Nafi faŋo kumandi, ŋa a fo a ye ko a felenti ŋa naata naŋ, ŋa ate fanaŋ diyaamundi ŋa a jiibee. Kaatu ɲiŋ wo kay, nte wo m pareeta ɲiŋ na le fere. Ɲiŋ ne be a futuu la. Wo dammaa. Haa, wo dammaa loŋ. Kaatu ntolu le laa la alifaa, ŋa feŋ wo feŋ fo a ye a ɲanta ka wo. Iyo. Diyaamu jamaa faŋo te jee, a maŋ dali diyaamu la. Anduŋ ko i ye a loŋ ne, kabiriŋ nte ka naa jaŋ, wo ye a tara nte be sanji 13. Wo ye a tara hani feŋ m maŋ a sii. Ŋa a bee loŋ ɲiŋ suwo kono, ŋa a bee le karaŋ jaŋ. Wo kay. Iyo, baata. Wo kay, wo kay. Saayiŋ ŋa a kumandi ko de. A maŋ jari a ko, a ma samba bi naa. Saayiŋ, Belgium. Saayiŋ m be kuwolu laa la ɲaadii le? A duŋ maŋ Mandinka kaŋo moyi baake de. A maŋ a moyi baake. Wo le ye a tinna a maŋ daŋ. I ye a loŋ a faamaa te jaŋ saayiŋ de. So, niŋ ate la, a niŋ a muta naŋ ko nege niŋ i la moolu naata jaŋ na adoolu fo. Iyo. Saayiŋ boti a fele a ka naa. N na sunkutu kanaŋ baa. Ala si. Fo i duŋ be ka faariŋ kaŋ ne faŋ? N na feŋ ne soto m be miŋ fo la. Muŋ feŋ? Wo le mu muŋ ti? Konoo le. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Konoo. Nafi! Nafi Sila. Niŋ i ye a tara i be sanaaroo la, bii n ko i ye a je luntoŋo le be moolu bulu. Sanaari kuwo n daa te jimba dameŋ jaŋ. Ah, Nafi. Ay, waale. Beljo. Beljo. Woy, Beljo. Iyo. A ka n faa talaata. Wala. Nafisa. Fo Nafila ɲiŋ. I ye a miira jinoo le maŋ duŋ. Aniŋ jinoo le ye i buloo maa Nafila. A si ke. I ye a miira aniŋ be ɲiŋ feŋ ka fo not easy le, itolu le maŋ ɲiŋ kuwo plan. Hani a si ke noo Nafi be feeyaa. Nafisatu. Nafisatu, ite ye muŋ ne ke teŋ ti? Nafi maŋ taa i faŋ dii moo la fo naa tondi fo i ka a fo a ye ɲaadii le. N ko fo not easy loŋ baŋ, fo easy not loŋ baŋ, ko nte fo. I maŋ taa i faŋ dii moo la fo ŋa kee kendoo fee naŋ puru i ye futuu wo la, i ko Ala meŋ ye i daa, i te wo ke la, Nafisatu. Nafisatu. Nafi, bari ite se moo faa. Nafi. Nafi, ite ko niŋ a maŋ ke i ye nte taa i ye n dii duniyaa moolu la, ite te i dahaa la kodi. Ŋa i wuluu, ŋa i bambaaneyaa, ŋa kuwolu bee ke Nafisatu. I ko hani ite kee kendoo maŋ taa ite futuu la. Niŋ a maŋ ke wo kambaani yakal yakal leŋo. Nafi. Nte ŋa a kanu wo le ɲaama. Nafi, bari hani, bari i se moolu la kuwo jiibee, Nafisatu. Ñiŋ ke a maŋ forcé, a maŋ kuu laa n kaŋ, nte le n faŋo diyaa. Nafi, muŋ ne ye muŋ ne ke i la, ŋa muŋ ne ke i la? Hanifa. Nafi, hani a fo ŋa meŋ ke i la, a fo. Hanifa. Ŋa a kanu le. A maŋ forcé, nte le n faŋo diyaa. Hani Nafi, n ye feŋ ne dii ite la. Hanifa, ŋa a maadii n na. Ali lafita ka n futundi moo le, n maŋ miŋ kanu. Ali ka, niŋ ali ye n futundi nuŋ, ɲiŋ na, ɲiŋ ko, ɲiŋ bee te n tara la nuŋ jee. N maŋ fo wo muta la le, fo ŋa a loŋ ko n keemaa wo le n konomaŋ. Nafi, ŋa kee kendoo le je, ŋa wo dii i la, i ko i faata Ala meŋ ye i daa, i faata kee kendoo le, Nafi. N batu baŋ, n batu baŋ. So ite, n be ite niilaa la lillaahi wa rasuuli la daamiŋ. Ite ka wo le niŋ muŋ ne compare? Saayiŋ n maŋ tara wo jamaanoo kono. Nafi, ite kanoo loŋ miŋ to le, Nafi, i daa soroŋ. N maŋ tara wo jamaanoo kono, ka moo forcé to futundi moo ye. N maŋ tara wo jamaanoo kono. Saayiŋ n be jamaanoo miŋ kono, moo fuloo miŋ ye ɲoo kanu, ali i bula i ye futuu. Bari ka moo taa ka wo forcé to futundi. Nafi, moo le ye muŋ ne ke i la? Hanifa. Moolu la kuwo buka i balafaa ɲiŋ saatee. Bari wo niŋ jankadiŋ sotoo duŋ? N duŋ nte wo diŋo maŋ ke jankadiŋo ti. So, nte be ite, ka ite taa ka i niilaa keeyaa lillaahi wa rasuuli, aniŋ jankadiŋ sotoo, ite ka wo le laa baŋ fo? N maŋ i laa ɲoo kaŋ, nte diŋo maŋ ke jankadiŋo ti. Wo maŋ ke jankadiŋo ti. Kono halaali diŋo loŋ. Nafi. Nafi. Ɲiŋ noŋ. Niŋ i ye diŋo wuluu, i ye a kanu, i ye kanoo bee tandi a la, i ka ɲiŋ ne soto. Wo le la i ka ɲiŋ ke n na, bari i be a je la, duniyaa be i ɲaato niŋ Ala sonta.